Wanapata grief, wananuka ugoro. Sheridone mwadodo, 'cause you are my model. Nikawie niende kidogo, niguchoresheri marogo. Navuze ati kidogo ni indirimbo cyane nziza, ni indirimbo iri romantic, ni indirimbo wanashaka ufasha agakayi ukayandika, ukaza urabwira amajambo ari mu ndirimbo umukunzi wawe, nta nkiko umukunzi wawe ntiwokwigera kwibagira. Ahanini cyane jewe mvugana n'abakunzi banje biciye muri hip hop yanje. Nk'umuntu yumviza indirimbo zanje, uravye nka Commando, keshi aba anshikiriye cyangwa nanjye mba ndamushikiriye, akaronka ubutumwa bwanje cyangwa kumbura nawe akamenya uko ngora cyangwa uko niyumvira. Kandi nyuma kidogo hari indirimbo nkuko navuze kuvuga abaraperi, abakunda bose rap, abakunda hip hop y'ukuri, nizere ko bose Drunkers bazoba barose hip hop bifuza. Ndabaramukije bakunzi ba Ndaha TV, mwebwe mudukurikirana kuri Ndaha TV, muraho murakomeye. Kuri micro ni Katia Benita. Ego, hama uno munsi kuko nama nsanzwe rambazanya ibintu byinshi bitandukanye, uno munsi ndi kumwe n'umuririmbyi benshi, bon, bamwe mungera muzi, abandi ntibamuzi, mugabo uko biri kose ari ngaha kugira tubwire ibikorwa vyiwe, hama dushobore kumenya byinshi ku bimwerekeye. Reka tumuramutse, abaramutse nawe nyene, hama ashobore kutubwira byinshi. Ndabaramukije. Ego, ni nkore cyane. Murakomeye? Ego, turashima. Ku mazina kandi mwidondore bikwiriye kuba ariko baradukurikirana. Ego, nitwa Drunkers Damileili. Sa? Drunkers Damileili. Ku mazina y'ukuri nayo? Emile we. Emile yavukiye he? Oh, Emile yavukiye Tanzania, mugabo ni Murundi. Hama carrière ya musical, ukuntu watanguye, byatanguye gute? Awe, ego, natanguye umuziki mu gihugu cya Tanzania. Ego, niho navukiye, niho nawukoreye. Donc ndavuga ati no birakwiye ko ngenda kuri umuziki mu gihugu canje. Donc rero ubu ndi ngaha anye, mpaye nkora umuziki wanje ngaha anye, ego. Uhawe gukora umuziki wawe kubera ko utagaragara, mvuga ati ko benshi ntibakuzi, mu bakubona muri byinshi bitandukanye, bimeze gute? Ibikorwa byawe bigenze gute? Urafite management? Ibibazo byinshi mfise nshobora kukubaza. Bo, ego, Drunkers ni umurapere. Ego, benshi baranzi ku ndirimbo zibiri, iyo bita Ujana, ni indirimbo cyane yakunzwe. Ego, hama kandi n'indirimbo ya Commando, benshi banyita Commando Boy Vine, indirimbo yanjye yakunzwe cyane ko yari hip hop iremeye cyane, yarakunzwe. Kandi Drunkers baramuzi ku ndirimbo y'urukundo cyane iri romantic cyane, ariyo itumye n'uyu mwanya ndiko ndegeza ahantu kure cyane, yitwa Kidogo. N'indirimbo shasha ubunye buri umwe wese akwiriye kuba yoyimenya, akayumviriza. Kidogo imaze igihe kingana gute? Imaze igihe kingana gute? Byitwa yuko ari kwikora promotion, uvuga media tour. Imaze igihe kingana gute? Ho kuri YouTube yawe turabona hariko indirimbo zitatu ntihenze. Kubera ikintu udashaka ku avancer, du monde akora indirimbo nyinshi ngo zishobora kugaragara, nta guciriyemo gatoyi, umaze igihe kingana gute uririmba? Maze hafi imyaka irenga 2 ndirimba. Ego, hama Kidogo, ego, ni shasha yatanguye uyu mwaka nyezina, isa nk'imaze ukwezi kwa mbere, ni shasha. Ego, iri kuri YouTube, abakeneye cyane bo kwandika Drunkers Damire canke Kidogo by Drunkers, boce bayibona, ego. Okay, Kidogo by Drunkers arabatumiye kuyiraba. Drunkers akunda iki mu buzima? Bo, Drunkers akunda umuziki. Ego, cyo ni cya mbere nkunda cyane. Drunkers arakunda gym, nivyo bibiri byonyine nkunda. Ukaba udutegurira iki mu nyuma ya Kidogo? Nyuma Kidogo hari indirimbo shasha izoza mu kwezi kwa kabiri mu mpera. Indirimbo shasha izoba itavyoshe kandi nzoba ari collabo featuring iri musana akomeye cyane ngaha mu Burundi. Inde atari banga? Racari banga cyane, ego. Upava kuidusohorera ryari kugira wishire hanze? Nyuma y'ukwezi kwa kabiri, ego. Okay, turabona byinshi ku bintu byerekeye abasaha bo mu Burundi, umuntu avuga akavuga nko kumengo iyo ari ku ma media yemeza ati jewe imigambi yanje ndabona ko ari iyi, ndabona yuko ukemeza nko kumengo uriko uraduconvinca, muga par contre ugasanga muriko muratubesha n'amafrappe gusa n'ibintu byo kuvuga ku munwa gusa, muga mudashikana ibikorwa. Kubera iki? Jewe ntandukanye nabo, ibyo mvuga aba ari ukuri. Nimba mvuze ati Kidogo ni indirimbo cyane nziza, ni indirimbo iri romantic, ni indirimbo wanashaka ufasha agakayi ukayandika, ukaza urabwira amajambo ari mu ndirimbo umukunzi wawe, nta nkiko umukunzi wawe ntiwokwigera kwibagira. Kuvuga icyo mvuga ni ukuri. Ushaka guhinyuza uca ugenda kuri YouTube ukandika Drunkers Damiley, ntucubona indirimbo zanje koko icyo mvuga ko ari ukuri. Kuvuga rero nimba afise projet yuko mu kwa kabiri ku mpera hari indirimbo nzosohora, aba ari ukuri. Kuvuga rero abogira amakenga baca basimbira kuri YouTube bakaraba ibikorwa vyanje nkora, uburyo bifise qualité nziza. Bifise qualité nziza? Ego cyane. Cane? Ego. Okay, ducishirize ko rero tuvyumve nka kuri jewe ndiko mvugira bariko baturaba, nka jewe ntabizi, ari ubwa mbere ndakubonye, ndiko mvuga ku ruhande rw'abakunzi bacu. Turirimbe, ducishirize ko kumbura avuga ati afise impano koko arayigaragaza. Lo, je fais pas rapide mon sentiment. Nous sommes deux dans la chambre également. Doing better, tu fais mara. Sing Dora, I will buy shera. Je serai Romeo, tu es ma Juliette. Wakata vimeo wa save our date. Montre blef, mo machine soro. Wamepata grief, wananuka ugoro. Chérie done mwadodo. Cause you are my model. Nikawie niende kidogo, nikuchore sheri marogo, macho wanakodoa watu, yeah. Damile. Urimba rap, urimba, kuko mbara nje nka ntabyo menyere, urimba rap, urimba iki musanzwe? Oya, ego, ndi murapere, ndimba rap. Ego. Hama wifuza kugera he, canke udufitiye nk'ibintu nuvuga gute, nka projet zawe z'uyu mwaka bimeze, bipanze gute? Ebo, hama muri uwo mwaka ndafise imigambi cyane myinshi. Urabona kuzi uyu mwanya nta video ndasohora bivanye n'uburyo novuga ati ubuke cyane. Mugabo uyu mwaka ndashobora kuzosohora video ku ndirimbo izoza isumba kidogo ku ndirimbo kumbure novuga ati mu Burundi azoba ari indirimbo ikomeye cyane, si mu Burundi gusa, ahubwo azoba ari indirimbo izogera kure cyane, izo ifise video. Hama kandi nyuma kidogo hari indi ndirimbo nkuko navuze, kuvuga abaraperi abakunda bose rap, abakunda hip hop y'ukuri, nizere ko bose Drunkers bazoba barose hip hop bifuza. Drunkas arafise management? No, Drunkers ntafise management, oya. Ku nk'ubu baguhaye, uracatangura, mugabo baravuga ati njewe naho nkitangura ntaramenyekana, baduhaye battle ntubwo turi babiri tukaja aha n'aha, nanje nkaha anya ndabona hari umurapeur mvuga ati usi no mucako naho vyogenda gute? Ego, turetse gukorera ku vy'izina, muga tugakorera ku bikorwa, hari umuntu uvuga ati jewe uyu ntegezwa kumucako n'uyu no mucako. Ego, vyovana n'ubushatse kungereranya. Oya, nka wewe mugura ababona abari ku rubuga ko biri kose. Bon, ego, je ndi upcoming nivyo, ariko mfise umuvuduko udasanzwe, ufise rap y'ubwenge. Kuvuga bivanye nabo uri kurangira canke nabo twohana bato, kumva nabo bariko batwumviriza, kumbure hoba différence. Karorero, ntucungereranya n'abankuriye cyane, kuko d'abord barankuriye kandi benshi nibo niga ko urugero. Mugabo ndibaza ko nabo ubwabo banyumvise bavuga ati, uyu mutipe vraiment arashoboye kandi arakomeye, hamwe nk'umuntu yamushyigikira cyane uyu muntu yohindura amateka. Ahubwo nabo ubwabo barafise ubwoba kuba Drunkers aje muri game y'umuziki. Ati rero Drunkas arateye ubwoba. Ego cyane, ndazi naza kubona ikiganiro zuba no uyu mutipe kwaje, ahubwo natwe tube magabo. Nko mu myaka 2 Drunkas yibona he? Drunkers, nkuko navuze ati nta management ifise, kuvuga ndo nka management koko nkaronka uwumfasha, Drunkers ahubwo ntazoba ari wo w'u Burundi, ahubwo azoba ari mpuzamakungu mu Burundi, yego. Umuziki wawe ushikira gute abo mukorana, donc duma abakunzi bawe ubashikira gute? Hanini cyane jewe mvugana n'abakunzi banje biciye muri hip hop yanje. Nk'umuntu yumviza indirimbo zanje, uravye nka Commando, keshi aba ashikiriye cyangwa nanjye mba ndamushikiriye, akaronka ubutumwa bwanje cyangwa kumbura nawe akamenya uko ngora cyangwa uko niyumvira. Hama abandi nabo kenshi tuvugana biciye kuri media zitandukanye. Nifuza kumenya Drunkers ni inde, yorondera kuri Facebook kuri page yanjye Drunkers Damiley. Ukeneye kumenya ni kuri Instagram ni Drunkers Damiley, kuri Twitter ni Drunkers Damiley. Mga hanini cyane wumona Drunkers ni inde koko, mbe koko nko avuze ati ni umurapere atewe ubwoba kandi afite rap ikomeye, rap y'inguvu, rap y'ukuri, yogenda kuri YouTube akandika Drunkers Damiley, ucabona igikorwa cyanjye nyezina, yego. Oya, hama okay, ku vyerekeye kwidandaza, hari ikintu twitwa kwidandaza ku muririmbyi, ku bwawe ubitahura gute canke ubibona gute? Wowe urabikora? Sinzi uburyo babidandaza, ahubwo jewe ndandaza akazi kanje nkora. Kwidandaza, ndiko ndavuga kwidandaza, jewe ndi umuririmbyi, jewe ndi umujournaliste, kugira abantu bazobone ko ndi umujournaliste, basi yawe ndi umuririmbyi, ndagerageza gushaka ibintu vyanje, ndagerageza gupartaja, ndagerageza kubigira ku ma réseaux sociaux atandukanye. Wowe urabikora? Yego cyane. Instagram, ati ukeneye kumbona cyangwa abona akazi kanje, ugenda kuri Facebook, kuri Instagram, kuri Twitter no kuri YouTube, kuvuga byose niho biri. Koko iyo umuntu asohoye akazi ni ngombwa agapostinge, ni ngombwa agire share, ni ngombwa habe n'abandi bantu bashobora kumufasha kugira share. Rero kuvuga Juankaz, akazi kiwe nyezina, ntimuhora mu nzira ubone ko anaririmba, ahubwo uhuye nawe kuri YouTube niho uvuga ati uyu muntu kumbe ni umuntu akomeye cyane. Nk'akajambo ka nyuma uri kurashikiriza abadukurikiranye canke umuntu wese yifuza kuba umukunzi wawe, akeneye kubona ibikorwa byawe nyezina, ati bimeze uku n'uku n'uku. Nk'icyo nobwira abakunzi ba Ndaha TV, nubwo ati basimbire kuri YouTube d'abord, barabe indirimbo zanje, andike Juankaz Damireli, niho bazobara nyezina insiguye iki canke mfise uburemere bungana gute muri hip hop, canke ati uyu muntu aje guhindura iki muri hip hop. Rero nubwo ati Juankaz bamukurikirana, bagende kuri Facebook, kuri Instagram, kuri Twitter no kuri YouTube, bashobora kubona Juankaz Damireli. Hama kumbure haniniya cyane niho bazobona akazi kanje. Kandi nkatera kamo yuko abakunda rap, ati uwuje gutanga ikimenyetso nyezi cyangwa akarorero wa hip hop ni Juankaz, yego. Abakunzi ba Ndaha TV, ndabashimiye cyane ko mwashoboye kuduha umwanya wanyu. Hama abakunzi ba Ndaha TV, ndabashimiye cyane ko mwadukurikiranye. Ndabaha isango ryo gusubira gukurikirana canke gukorana mu kiganiro cacu gikurikira. Mubandanye mugira subscribe, sub canke s'abonner, mupartaja, mukomenta ibiganiro byacu kugira tugire ico duhinduye, tugire ico twongerejeko. Murakoze.